nou, zordi nou lor. Nou lor. Nou lor. Nou lor. Ki to ve dir? Nou lor lepous. Bonzour zot tou, kouma zot inn lir tit, zordi nou pou al Montagne Lepousse, nou pou zwenn Port-Louis, nou pou pran bis Saint-Pierre, sipa Lepousse, mo pa tro konn bann zafer bis la. Nou pou desann Lepousse e nou pou mont montagn la. Lerla nou pou desann ver Trenn-Bar, sakenn al Port-Louis, pran zot transpor pou retourn lakaz. E pa bliye like sa video, asterla mem to fer li. Like video la. Res avek nou ziska lafin sa video la. Wey, res avek nou ziska lafin sa video la. Sa mem to vinn abitid la. Ale, ciao. Yolas, vinn la, Yolas. Bonjour, mesdames et messieurs. Zordi, kouma zot trouve? Nou resi grinp Montagne Lepousse. Apre 2 zour. Apre 2 zour. 2 zour. Wey, 2 zour. Nou pran 2 zour pou grinp Montagne Lepousse. E la, nou o some. Ouf. E, aster mo rantre, man. 2 zour nou pe atann twa. Depi 2 zour nou pe atann twa. To pa kone twa, mo'nn zwenn Zako anba, man. Zako? Ah, to frer. To frer. Non, to frer, man. E, nou tou parey. Bon, nou resi monte, nou bien kontan, nou bien kontan, nou bien kontan, non? Zot tou bien kontan? Satisfe. Personn pa blese, pa ariv nanye. Seki pli inportan, like, share, comment, e le pli inportan, dezinportan, lezinportan, subscribe! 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 Ene atann, to gagn tou pe pou dir mwa. Desann kote video la. Direk, direk. Ala, nou pe kas enn poz dan enn ros, nou atann Bann lezot la. Gete kifer zot pa bizin zet zot salte. Sa tifi la pe vinn ramas zot salte la. Alor, nou finn al Tranquebar. Tranquebar, mem bien ater. Konn la, Tranquebar? Ay, rant Port-Louis. Tranquebar, Tranquebar. Tranquebar.